Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Karbi Anglong District Police atum pen kuti 27 ra lakh 55 ra 16,500 ador araki amar me kekai pon. Narcotic Drug Psychotropic Substance Act 1985 aron ateng pen pini Matijong niphai 30 arni Karbi Anglong District Police atum pen chepatirpi ponsi Diphu Manja kacheleng atovar mile 9 along kedo ita bhata along kedamtang arni aron re pen raki amar kejor lapen kepon kanghu atum aphan kenep pon ahut kelong pon araki amar kedo-an me kekai pon. District Drugs Disposal Committee atoi ateng pen kenep pon longtang heroin drugs lin 12 ra tokbor 550, ganja lin 100 ra 990, morphine lini, lapen drugs tablet hom 298 an me kai ponlo. Labangso asai kapachun pon long lake Karbi Anglong angkang along kedo police station achokomar atum kaike apor kacherok tok pen kedo ajoksi lapen an kedodung araki amar nep pon long pen pini arni me kai pon longlo. Bangso along jasemet Bokajan Police Station, Dillai Police Station, Bokolia Police Station, Manja Police Station atum kenep pon long araki amar lo pusi Karbi Anglong SP pen pachini. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Assam চৰকাৰৰ নিৰ্দেশনা অনুসৰি আমি ইতিমধ্যে কাৰ্বি আংলং জিলাত 2023 চনত দুবাৰ ড্ৰাগ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যনছ কৰিছোঁ, আপোনালোকে গম পায় ইতিমধ্যে। আজি আমি প্ৰায় 64টা কেছৰ সৰ্বমুঠ প্ৰায় 27 কোটি 55 লাখ 16,500 টকা মূল্যৰ আমি ড্ৰাগছ আজি ডিষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। ইয়াৰ ভিতৰতে আমাৰ 12 কিলো 550 গ্ৰাম আছে হেৰইন, 189.35 কেজিজ আছে গাঞ্জা, মৰফিন আছে 2 কেজি 800 গ্ৰাম আৰু টেবলেট আছে 2098টা। চ' সৰ্বমুঠ ভেলু আমাৰ গোটেইখিনি বস্তু CIDয়ে যিটো আমাৰ মূল্যায়ন কৰে, 27 কোটি 55 লাখ 16,500 টকা। আৰু এই গোটেই বছৰত এতিয়ালৈকে আমি এই আজিৰটো আমি হিচাপ ধৰিলে প্ৰায় 237টা কেছৰ সৰ্বমুঠ 169 কোটি 68 লাখ 54,442 ৰুপিজ এইটো ভেলুৰ আমি ড্ৰাগ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যনছ আজি আমি কৰিম এই বছৰত। আৰু আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আমি অনাগত সময়ত যিমান আমাৰ ডিটেকশ্যনছ হৈছে সেইবিলাক আমি আকৌ তেনেকৈ প্ৰত্যেক 3 মাহে 3 মাহে আমি কৰি যাম। আৰু আমি সকলোকে আমি আহ্বান জনাইছোঁ, আমাক এই গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটোত, আমাক এই গোটেই ড্ৰাগছ ডিটেকশ্যনৰ পৰা আদি কৰি আমাৰ এই ডিষ্ট্ৰাকশ্যনলৈকে প্ৰক্ৰিয়াটো যাতে সকলো ৰাইজে, মিডিয়াই, সকলোৱে আমাক যাতে সহায় সহযোগিতা আগবঢ়ায়। ধন্যবাদ। Nongnam kachethangklong lunsepi Kache Teronpi achor Karlitang Daniel Terang bangso pirthe pen avetanglo pu arjulongsi nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen kahumri dam. Nongnam kachethangklong aparem lunsepi Kache Teronpi achor hadak Yona Kolong Kote Dingdup alangli achor Daniel Terang mate alangli ke inut song along keklemdun, song along bedun, Karbi akhei kachesong. Alangli kedar ebo alangli kedo kethu abang alangli song akhei kachesong pon mesen abang kedo, lasi alangli kachesong si kita tumi tiga pon alangli kedo pon ke kachesong ke kita chemutang ko non si Kache Teronpi alangtum kita so bangi alangli arong choboi tanglo, Daniel Terang alangli bang choboi tanglo kita. Aku ni dia pon tanglo so pergi choboi tanglo si itu bemelo, si aku so kita alangli kita kita tangke. Hai pani si ka kajak tu ke bang lo alangli song abi abi kedo abi haram kedo bukan si abang pula tapi ini itu mau PKB tentang ke itu bentuk lo lasi labangso kachoboi puthan. Koson besi pia piso pensi lapan ke labangso pirthe pen kachoboi prapjin ma alangli tangkring ma sita labangso alam koson besi kachoboi ma labangso alam ke katingji aphansi labang dak helicopter kali de kali kachoboi. Pia piso pensi kachoboi ma labangso alam katingji aphan alam than bari kona. Lasi la hem hem asor kachoboi, pia piso pensi lason emergency mate piso kadokave apran kadokave pin pen kachoboi ma labangso alam. Oh, keso ke lalo Tongsoi Para keso pulo ade, kota clock pen si nangli. Tongsoi Para pen masi itum si kelangji aphan sitame nelitum un-edetlo. Athe akimi dun chepon pulo, akimi dun cheponji aphan ta Tongsoi Para nelitum along kave. Ajoine si nelitum akimi dun ta chepon longledetlo, lasi ladak Diphu Medical College along si nelitum ponlo. Lapen alangliphan ICU along pine 10-15 minute ba, adha ghonta, borok adha ghonta ke si longlang. Sitame la adha ghonta pen, kebi pen aphi an abang ke, nelitum nangtum cheponlo, nangtum kevan derong cholo, si nangpurong. Ke nelitum la kithi lot abang aphan sitame nelitum hem kachevanji aphan sitame nelitum kasiksak kesung ko. Sitame isi akopai keme kithi alot abang pu sitame ba nelitum kerek adak atum sitame isi akopai. Alangliphan je nangkerap jirpi jirpo atum, kithi keding atum nangkerap pen ajoine si. Lapen song isi atum nangkerap pen nelitum aphan hem an nelitum aphan nangpalero. An abang ke neli mena jongjong pen kalipinlo. Alangli jirpo jirpi atum pen kadokave si nangcherap nangchetongdunsi pini dak hem a-room along nangchelong lake choro nangji alangtum aphan sitame. Lapen neli isi kachiningri abang ke lalo, chinghon jirpi jirpo kethe ding atum sitame neli la pinso osomar bangthom vet do, la bangthom osomar aphan kepacharli, la kadokave nelitum akesung kedo kok ajoine lo, non abang ke, lasi laso akesung along kadokave kejok van kelongji aphan jirpi jirpo ahirjume mate arnam ahirjume lo, jirpi jirpo atum sitame ahirjume nanghem pidun tha, la bangthom vet osomar aphan neli kepacharli lapen labangso osomar neli pirthe monit pu kepaplang pi thekji thekthe labang ke arnam si chini pusi arnam along lakote sitame chiningrilo, arnam ahirjume nanghem pidun tha pusi neli ahin pen kachiningri ke neli lahenlo. Ke la nangli song along, alangli song along tame klemdun. Labangso song along keklemdun apot neli kali ko-an dolo, labangso song along amen kachethan isi, alangliphan kehang ko neli. Song along amen kachethan ke amen dopik athe song atum ke amen chirthapik apot, Ravon pu ta do, Kangteng pu ta hang, lapen Birapan pu ta hang, lason athaksi do, song kachirthap. Anke lapen hem amen binong abang ke Dakhiram Terang pulo, lapen ako alang chelar thulang, lapen non kachelar thu abang ke David Terang pu kachelar thulang. Lapen non nelitum kadokave alangli la documents along an kachibi abang ke non abang ke Daniel Terang pu alangli kachibi. Lahenlo. Choro pelo, nangli apor pidun apot si. Itum duklo, alangli inut song along tame karjap thelo abang pulo, alangli Karbi akhei aphan kachinghon pen ajoksi kedamtang habit longku longdang kachipatu, lapen anparta me chitim aphan kachipache, Karbi akhei aphan pulo, lipini la. Bangso pirthe pen avedet isi duklo lasi. Hadak mondoli atum dolo sala, mondoli atum tame the the nila madu pona mondoli atum tame alangli kedo un ahut koson ma, labangso alam nangtum hadak mondoli alangli ya lo un ahut kerek tik ahut koson alangli kedo kethak. To, masi ke, ma, pini lapuson kedo, Dolamara Don Baptist Fellowship along a members, korte David Terang, alangli kedamtang tarik 28, 2022, 2023, Matijong chiklo, alangli ajo, porphai 8 ra minute 20 ni apor alangli bangso pirthe pen chobo. Bangso along nanglitum, nelitum along nangkachetong pen apot, la isi hini kachiniji aphan, ako nangkarju thuhoi, lapen rat aphan kepachiniji aphan apor nangkipu apot. Lasi pini neli nangtum along labangso aputhak kethan damji, lapen nangkepachinidunji ke lahelo. Nelitum along alangli nangkedo nangkethakdun me-o, lapen alanglitum active pik hangjang. Nelitum Dolamara Town Baptist Fellowship along ama adon komhek lang seta, alanglitum pen ajok kadokave nelitum bangso fellowship a church aphan kaiketa chingponpik nelitum theklong. Lapen alangli ke isi song along keklem abangphu. Lapen alangli mesen pini an sitame nelitum kadokave aphan ning pi-oi-e, nelitum mondoli atum aphan. Lapen anparta me nelitum kathekdun long ateng abangke nelitum mondoli along aphan kali, kaprek kaprek ajirpo ajirpi atum aphan sitame alanglitum ning pangsam lapen alanglitum aphan ning kangsam asonsi nelitum aphan katheklong. Seta alangli bangso pirthe pen kechobo pen apot nelitum ning dolo. Seta alangliphan, alanglitum labangso apirthe pen cho-e aphrang, alangli ta kesungpik, lapu-an arji keding akeso pu de alangli bangso apirthe pen kecho-o pon kandidat. Jasemet neli keduk abang ke isi ke lahelo. Nelitum non hejong kedamtang tarik 25 arni kethe mate Christmas arni alanglitum pen jok chorap rapjun rap rap. Lapen nelitum akeja atum aphan lapen members atum anta alangli ning perongpik. Lapuson un ahut alangli pen chojun peme, itum photo kadokave chiklik long peme. Lapen future aphan nelitum fellowship aphan ta kenang isi neli alangli kethan pon ason hai nelitum aphan ning pating ni nedet asonsi alangli nangketik kangkoklo. Labangso pen apotsi nelitum jasemet abang ning do. Alangli abang pirthe pen kecho-o aputhak alangli akesung a-case abang ke nelitum thangta keso pu alam abang ke chinidun tong un-e, lapen alangli akeso pu ta ave. Chingki bom dam bom un ahut si alangli nelitum charjulo, Christmas arni ok an chudet pen chingki chethanlo, lapuson pen aphi nangli ke 1 tarik aphi si Diphu chedamji ma mate daksi dojilang ma pu alam hai ta nelitum charju pon do. Lapuson un ahut alangli nangthaklo, neli damji, nini an daksi dodam pu ako chelang pusi nangtum pen chetong thuji pusi alangli nelitum aphan nangthanlo, labangso pen apotsi nelitum ning rongpik. Labangso pen angbong alangli tarik 28 arni ke alangli adap apor ke kadokave alangtum kai ason athak si hadak ajirpo atum pen gari kevek along alanglitum kai atengsi kam cheklemlo, lapuson un ahut alanglitum kadokave gari kepisang pen kechedamji aphan atum kachesik along gari kachehumreplo. Lapuson gari pen kachelut pen mamat ajirpo atum ke gari chethapdetdet damdetdetlo. Lapen gari chethapdetdet damdetdet pen apot alangli aphan ta dangpobom pusi ajirpo atum abang ke dangpobom. Lasi lapuson un ahut alangli pen chonghosi so minute vangvedet ma pusi hala ajirpo atum langdamlo. Aphi chelanglo, gari ke inghap ingpudamde pusi alangtum nangchethan. Sitame aphi abang ingpudamlo, alangli inghap kangpu kan ma ke khirki, gari along charchunglo, aphi abang krepphitlo pusi alangtum chethanlo. Lasi labangso pen apot alangliphan menmen medical college mate hospital along ponlo, kepameji aphan ning kethe ateng pen ponlo, sitame alangtum pina an langlo, tame kelangdunji aphan avarsai komheklo, akeso abang serious piklo pen apotsi alangli akeso longle ako pen lason akeso, lapuson abimar longle pensi alangli bangso pirthe pen cho-obomlo. Labangso pen apotsi nelitum pini alangliphan, pini kekroi, Jisu Khristo aphan kekroi rat angbong pen alangliphan isi ajutang jubat, isi aniti pen pini alangliphan non moidam pesun ponji aphansi ponlo. Lasi nelitum alangtum aporial aphan theklong, alanglitum ta thangta kalilang, keklem kachedam aphan nonsi kecheng saide. Lapen anpar tame nelitum theklong, alangli osomar pamukang non tang kethom do, anpar tame alangli chor do, alangtum nang keklem kedamji, kacheperengji aphan avarsai thangta alangtum nang nelitum theklongle. Lasi neli, nelitum Karbi Anglong along, isi khei along, tame keja atum aphan tame kachiningridun kangtung ke lahelo. Chinghon ani, pini chinghon akorte, David Terang alangli chor ke. Nelitum Karbi Anglong along seta nongnam kachethangklong, inut singer lo, alangli men ke Kache Teronpi. Alangli pen ajok tame mesen mesen Karbi alamkan arjan alun along kachetodun pen ardi kepidun amethang pen kasonsedun abang. Lasi lapuson angbong pen apotsi neli kachiningridun kangtung, pini Karbi Anglong keja kethe keding atum aphan kachiningridun kangtung nalo. Alanglitum labangso pen apot aketeko akevek do tahai. Seta alangliphan akangjinso pen alangtum aphan kopine ason dak kelang ponra, alangtum aphan aning keparong pon thuji aphan lapuson tovar ingki pi ponte pusi nelitum ladak pini Dolamara Town Baptist Fellowship kejarap pen atum pen ajok kachiningridun kangtung lapen alangtum aphan kepachinidun kangtung ke lahelo. Lasi pini neli nangtum pen akaprek kepudunji kethang ta ave, bonta pini kesungdet abangphu aporial atum aphan ning keduk dam alam theke, ethe thini kachethan pensi neli nangtum along kejutpo. Pini neli men Bidya Sing Teron, neli non mat Dolamara Town Baptist Fellowship along deacon akam si neli klem-ikpo. Lasi pini alangli dak mondoli atum tame arju ponlonglo. Alangli kedo-un ahut tame alangli record kadokave mesen. Lasi ke pini labangso alangli thilot, alangli song lo keklem abang alamthe akahani abang ke neli la. Donghap pathu aklam along one day friendly match kapathu pon. Pini niphai 30 arni Nomati constituency kaparlo Donghap pathu aklam along Karbi Film Society lapen Donghap Football Club angbong friendly match kapathu pon. Lapen bangso friendly match kapathu pon along first half ahut ke pupo a-team sitame goal chipi un-edetlo. Bonta aphi tu second half ahut ke Karbi Film Society atum kachitingthu parpik ajok goal pumni thapthotsi 2-0 pen chepahai pondetlo. Bangso along aluhi sarpo aman peng pen kachetongdun lake lakha 16 Nomati constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen alohi aman pen kachetongdun lake Nomati VDC Chairman Britain Mahila, SGB Babu Tokbi, Karbi Film Director Babu Rongpi atum pen chenglok ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi labangso asai along alir alon pidun. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Pini Lakdonghap ahavar lapen Karbi Anglong Film Society Donghap ahavar arjiding klui pen aning kehang Film Society atum alanglitum la football kepathu anat abang Karbi Anglong kosonsi atok ano pachethangji aphan alanglitum keklem. Lasi lason thakthaksi social media along Karbi Film Society keklem kedam keme laso ketheklong pen dak Donghap ahavar atum sitame lo, neliphan nangchiningri ateng pen neli sitame lo, Karbi Film Society atum pen chingvai chingsaisi pini dak Donghap ahavar sitame lo, dak football arnisi la kepathu dak Donghap ahavar lapen Karbi Anglong Film Society atum pen dak donangji pu laso ateng pen pini alanglitum kevang, arsi alanglitum aphanta ning aklong pen alanglitum aphan Nomati homosti mate neli dak MAC hoi alanglitum aphan neli kurvangthu pajir-iklo, alanglitum dak kevang apot. Lasi dak arong arat atum sitame lo, isi film Karbi Anglong Film Society atum aphan kachiningri, mo jongsi Karbi a-film isi hini daksi shooting nangji do pulote dak Donghap ahavar anuttin akorte ingjir atum sitame lo, adim aklong pen kechakji aphan jongsi kenangsot do pulote alanglitum aphan long kecherap kachetudunji aphan alanglitum aning hang. Lasi Donghap ahavar along non nelitum vangdet pen ason ason keklem kepachingthur ahavar sitame nelitum klemponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang nangkechapon laso ateng pen atok ano pachingthur nangji pu sitame lo nelitum menang an klemponlo. Lasi kevangji arni tame lo Donghap arat akorte ingjir atum, donmarli atum nelitum aphan ahirjume nangpi apot alanglitum aphan kurvangthulo, pi-iklo. Lasi non kevangji arni sitame lo nelitum ansose keklem kedamji aphan nelitum kachepaduk rat aphan ansose pachingthurji aphan keklemji aphan ning hanglo. Lasi nanglitum sitame lo pini nelitum dak Donghap ahavar kevang apot nanglitum aphanta neli ahin pen nanglitum aphanta. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme.